Kede mechar sel taem el kuk bo domes er tia el program er kid, er a ikel tekoi el ngii a meklou el ultutelel er a beluu er a Belau me a kabelment er kid. E mo er a techelled el kuk omes el uasei ngera a uldasu er a rechad er a beluu el kirel. Tiang a kmal melisiich er sel tekoi el uasei a rechad er a Belau, tia el, se a derdelii tia el mimokl el kabelment el democracy el mo er ngii. E ng ulecholt er a uchetemel a llach er kid el uasei ng ngar er ngii a llemelted el mo medengelii a kabelment er kid e otobed a uldesued. Sei kid el kmal klou el ngar er a, kot el klou el klisiich el ngar er a chelsel a constitution er kid er a Article 4 er a Section 2 me a Section 12. Ng ngar er ngii a llemeltel a chad er a Belau el omes a ngii di el babier er a kabelment, e orrenges a ngii di el ongdibel er a kabelment, e otobed a uldesuel el kirel. Me a rechad er a news, a chad er a chais el mo ngmai a ikel tekoi el mei, e ouchais me a chad er a Belau. Sei a uchul ak mo kmo a rechad er a Belau. Sei a uchul ak mo kmo a rechad er a Belau. Me a ungil sils el mo er a rokui el chad el kuk mo sebeched el dmak er chelechang me a lechub e te omes er kid, orrenges er kid er a chelsel me a ikrel Belau. Kede osus er a remengetekled er a rechuodel el mei, me tirke el mengetekled er a chelecha el sils me a kabelment er kid. E dirrek el kuk soal nguu tia el techall, kuk odars a kuk mo klengiterreng el mo er tirke el kuk bebil er kid er chelechang el chelebangel a secher, me a dirrek el chelebangel a kodall er chelecha el taem, er chelecha el sils, ngar er ngii a kemeldiil, me a almost ng bek el sils el di ngar er ngii a kemeldiil me a chelebuul el ngar er kid me kede obengterir e meluluuch el uasei mo sebechel kuk mo klengeltengat a mer tir me a mo er tirka el kuk mo chedad el merolang. Chelecha el tutau e kmal dmeu a renguk el mo kuk mo obengkemiu el kirel tia kid el program er kid er a uldesuall. E ngar er ngii a tedei el rubak el ngar tia el mo omes er tir e ngar er ngii a teru el Meketebiob, a bderir, me a chimong el dirrek el Meketebiob, e sel mo omes er tir e tirkang a domes tia el nguu te meklou er ngak. A lechub e tirka kmal buik. Engdi te mla mo chuodel a bderir, le ng kmal betok a lolab. Me ng telkib el mo ngodech tia el program er kid er chelecha el tutau le kot a kulengit er a Nglesiotai er a pastor. Ngka dirrek el kekerei el chad e mla mo pastor, el dirrek el dimlak kudengei el uasei ng mla mo pastor, engdi dirrek el a ureor el loruul me a ikel ureor el kirel a rengeasek me a rechad er a Belau a kmal meklou a ultutelel. Me ak kuk mle siotai er ngii el mer tiang me ng mo kuk mo meskid a ikel kuk osengel er a kirel a beluad er chelecha el kuk mla chelebangel er a ungil klebesei me a chedaol sils, e mla merad er a rak e kuk mla chelebangel er a beches el rak. Er a kuk nguu el mo er sel kuk tekoi er a klechad er a kirel a osebeled me a kuk ikel meklou a ultutelel el kirel a klengar er kid, el kired el omdasu. Me ng chelechang mo klou a omilil, e mo klou a deurreng me a tekoi er a omengedmokl er a kirel a ungil klebesei, me ng dirrek el klou a ultutelel, a kuk bo dolatk a ikel meklou a ultutelel el ngii a kot er a klechad er kid er a kuk sel ta er a beluulechad. Me ng sei kid e dirrek el tirka el teru el Ketebiob el ngar tia el rubak a kuk olab a ngerachel er a kabelment el kirel a sel a kot el klou el tekoi er a kuk keizai er kid er a tekoi er a klekangkodang. Me ng diak bo kulekongklir, ak di mo nguu tiang e merekong e olengit er a kot er a Pastor Alexander, me ng mo meskid a kuk uldesuel el tekoi er a chelecha el sils. Ai, kmal mesaul e Ngirmang, e kmal ungil tutau el mo er a rebek el chad, e te kuk ungil bek el okiak el orrenges. Kom kmal mesaul, e ak mereng a sulel a Ngirmang el mle invite er ngak el mei el kuk er a di mo mesaod er sel rolel a tekoi er a Christmas, e kede chelebangel er ngii el merael mei. Me a kot el uchul e ng soak el kmal mereng a sulel a Rubak el Dios. E kumdasu e kid el rokui a odars a omereng el saul me a odengesed el mo er ngii. Sebeched el mo celebrate er a Christmas el ngar er a budech el bek el chad. E domes er a beluulechad e ng ngar er ngii a bebil er a beluu el chad a diak a Christmas er tir er chelecha el rak. Betok el beluu me a betok el chad, me kede meluluuch e ngar er ngii a terreng el kirir, e ng di kede kuk omes er a beluad e mereng a sulel a Dios el sebeched el ngar er a budech e celebrate er a Christmas el bek el chad. Me ng diak bo lebetok a kdung el kirel a Christmas, ak di ouchais el uasei, chelecha el rak a Christmas me a New Year a di diu el di mlo ruebet er a Sunday. Sel Christmas Eve a ruebet er a Saturday night, e a Christmas Day a ruebet er a Sunday. A New Year's Eve me ng dirrek el ruebet er a Saturday night, e a New Year's Day el first a ruebet er a Sunday. Me ng aki kora melatk el uasei aki involve er a rengalek me ng mo er ngii a part er tir er a ikel bek el program el mo er ngii, me aki kmal olengit er a rebek el parents el uasei a rengeleked a kmal kirir el mo omesuub e mo medengei el uasei ngera kmal chimii me a ngera kmal ungil belkul tia el Christmas el kid a sebeched el nguu. Me ng ngar er ngii a subelir a rengalek er a Sunday school er a ikal ikelesia, beluu er a Belau el rokir el mo tuobed er se kid el Christmas Eve. E ng ngar er ngii a kedeb el osisechakl el mo obengkel er a ikal bek el ikelesia, di kmal kora focus er kid a mo er a rengeleked el uasei a lorael el me meklou e bo lsebechir el medal el mera el rengrir a tekoi er a klaumerang me a mera el belkul a Christmas. Ng diak el ngar er ngii a ikel celebrations, e ng di kmal moktek er ngii a bo de celebrate er a cherellel a Kristus. E dirrek el ungil bo lodengei el uasei ngera me kede celebrate er a cherellel, le ng ngerang a ikel klaumerang er kid el mo ngka el Jesus Kristus ng dechor el kirel a ngerang. Ng osebeled, osebechekled, e ngelsuid er a bek el sils. Me ng mo tuobed er se kid el Christmas Eve, e sel Christmas Day a Sunday, me ng ngar er ngii a tokubets el program el ng Sunday e Christmas, me aki kora di odak a ikel teblong. Sel New Year's Eve, e ng kuk ngar er ngii a program er a ikal ikelesia er a Palau Evangelical Church, el merous a Los. Los a ikel bades el mengai er a Biblia, a rechad a mo ngii mersiil el ua el kora omtebechel el ua el kora moto, ng kora guide el kirel a beches el rak. Me ng betok el chad a mei el me melai aika kid el los er tir, a ikal ikelesia bo mesind er ngii a mo meseked, me aki olengit el uasei ng diak dongil el mo er se kid el sils e merekong e di dorael el mei el nguu a los. Kede bai omuchel er chelechang el uchelel a rak. Chelechang December 2, me kede di omuchel er chelechang, e start el ngar er a nglunguuch, olterekokl a rengud el mo er a Rubak el Dios, e mo er a Rubak sel bades el bo beskak el kirel a next year, bo lsebechek el oltaut er ngii. E bo el mera el suobel el ngak a nguu el sobecheklak, e ngosukak a ngmasech el oungalek er ngak el kirel a beches el rak er a 2023. Me sel omnguu e sel next day, e ng Sunday, me ke mei er a ikelesia. E a lengar er ngii a kerim el kirel a bades er kau, e ke nguu el mei me a pastor a smodii, e meketeklii el mo er kau el uasei ngera ungil kuk bo moruul el oltirakl er se kid el bades. Aika kid a kora program er a ikelesia, e kemam a kmal olengit er a parents el uasei a rengalek er a Sunday school a dirk belkais el kirir a rebek el ngalek, me a ulengull er a skuul a mo er ngii er a lak el 7 e ng December 16. December 16 e ng mo er ngii sel second el ulengull er a skuul e 1 month. Me mengititerir a rengelekiu el mei er a ikelesia. Me le bo lsebechir el mo part er a Sunday school, bo er ngii a subelir, bo longitakl, e bo lteloi er a rebek el ngalek el mesuub a ungil tekoi. E dirrek el losuub a chisel a Rubak el Jesus, e ng osobel el rokui el chad a lokiu ngii e te mo osobel. A Rubak el Jesus a mo er kid el uasei ngak a rael, ngak a klemerang, ngak a klengar. Ng diak a chad el mo er a Chedam a lak lokiu ngak. Me aika kid a soad el mei el osisechakl er a rengeleked, me le bo lomtebechel a omerolir sel lorael el me meklou, el oltirakl a tekoi er a klaumerang. Aika kid a kora program er a Christmas e Ngirmang, el kora aki bla mkedmokl er a ikelesia. Aika el beluu er a Belau a di ngar er ngii a ikelesia er a Palau Evangelical Church, e dirrek el ngar er ngii a ikelesia er a Katolik, e dirrek el ngar er ngii a ikelesia er a Seventh Day Adventist. Me ng dolengit a rebek el chad el uasei bo lemera el celebration er a cherellel a Kristus el ngar er a rengud el rokui. E telkib el olengasech er a omelim el rrom, omilil, e kora telkib el dedaes a rael me a rechad a sbidong, bo lemetemall a rechad, bai do osiik a taem e de bo er a ikelesia, e dongetmokl er kid el ngar er a klaumerang. Ke kmal mesulang e Pastor Dwight Alexander, e ka kmal kekerei el chad, e kmal mlo mechas a renguk er kau er se er a omengiltii el mo er tia kid el kuk mission me a tekoi er a klechad er a omesiou a Rubak. Me ngak di chimo el tekoi er a uchei er a bo de kuk di el mo er tirka el teru a Rubak, a uaseng sel mo, dasu ngera sel tekoi el besterir tirka a rengeleked me a remekekerei el chad er a chelecha el taem er a teureng er a Christmas el uase ng kede mo mechesang el meruul a present el mo er a chad, e me kuk mo mechesang el ouparty. A lechub e ng ngera se, e meklou a ultutelel kuk de bo er ngii me ng mo sebechel kuk, me a tekoi el domdasu me kuk celebrate a ungil, ng di kuk kede rullii el kede mesebech er ngii. Me ng ngera kora kuk sebechem el odasu el kirel tiang. Ngirmang, kmal mesaul e kid a rechad er a Belau a kora di observation er ngak. A rechad a mla mo klou el tekoi a tansiobi. Ke celebrate a birthdays er a rechad e ng di sel kora a mo sebek a renguk er ngii a mle kmo se sel debong e ng ta ng siobi er a ngalek el ngii a ngar er a tang e rurkil, e a remeklou el chad a bai mecheterael. Me ng kora kmeed el osisiu el mo er a Christmas, ke celebrate er a chelsel a Kristus, e end up el ouparty e melim a rrom e ngar er a ungil klebesei. Me ng kuk ta er a teletael el dengar er ngii er chelechang. A di dolengit er ngii a mle kmo sei a kired el kmal mo osenged el mo er a Christmas, e mle kmo sei tiang a celebration er a chelsel a Kristus, ng tekoi er a ikelesia, ng tekoi er a klaumerang. Me choi kede celebrate, me ng mo ngar er ngii a party, mo ngar er ngii a barbecue, mo ngar er ngii a ngerang klel, e ng diak dorrob a, diak ki mo rrob a ikei. Aki di mo olengit er ngii a kmo sei moruul er ngii el ungil el okesiu el mo er a remekekerei el ngalek, me lak mnguu a omelim el rrom, me a kora tekoi er a cheltelaol, el nguu el otobedii el message el mo er a rengelekiu me a remekekerei el ngalek el uase tia kid a doruul er ngii er tia el taem. Bai olengit el uase bai mo olengit er a rengelekiu, me le bo lsebechir el ngar er a blai, de ngar er a devotion, family time, e dolatk er tia kid el sils, e duk uase ng mla mo otituokel a taem er a beluulechad, ng mo kired el olterekokl er kid er a ngar er bab el klisiich el ngii a mesebechakl er kid er a bek el sils. Me le bai el celebration er a chelsel a Kristus, e ng di Rubak el Jesus a mengelechel er kid el uasei a chad el soal mo soiseb er a rengedel a Dios, e soal mo mesa rengedel a Dios a kirel mechell el beches, e se belkul a mekesei a Kristus a kirel mechell el ngar er a rengud. Bai dolisechakl er a rengeleked el uasei, mekerang e sebechel a Kristus el dochellii el ngar er a rengud, me ngii a mo rubak er kid e mo tingii er kid er a bek el sils. Ak kora di mengelechel el uasei, sel bo el New Year, e ngii a kora kmal mo klou a omilil. Kora beches el rak, me ng ngar er ngii a oliu er a rak, tia kora ngar er a mong e ng di mla ngar er ngii el mei, ngar er ngii a remelot a bead, e mla mo er ngii a remuhanabi, mla mo er ngii a remeruul a betok el bedengel a tekoi, e ng ungil tekoi. Tia kede merad er a rak e olsiseb er a beches el rak. Kede di olengit er a rebek el chad el uasei, aike el subeled el dengai er a Christmas, me aike el suobel el ngii a mei el okiu aike el bas el dengai er a New Year's Eve, me bo longetikakl er kid me lak sal kmal mo kora ulekeangel, me bo luchul a telemellii er a rechad. Te celebrate el ngar er a ungil celebration. Me lungil a rengrir a rebek el chad e at the end of the day, e lak el sal betok a rechad el mo er a hospital el ng beches el rak, me ng soad el bai spend a time el obengkel a families er kid. O, sei kid a kora di odersii el mo er a rebek el chad, e ngak a kmal oureng er a ungil Christmas me a New Year el mo er a rokui el chad. Me a kmal mesaul e Pastor Alexander e ke di bo er tiang e diak morael e merekong e kid a kuk mo imuul el mo er tirka el teru a rubak. Me ngak di ouchais el uasei a sel ua tia el taem e ng kuk taem er a kalkolt er a diluches er a beluulechad. Me ng mo betok a rechad el kuk mo er a kid el mekeald el beluu el mo milil. Me ak dirrek el medengei el uasei a te ouchais er ngak a tirka el chad er a buik er a omekall a bilas er a tourist el uasei me ng mo betok a rechad el mei el kmo ng dirrek el last week, last Monday, a leko el bo er a se ng Blue Hole, ngerang, ng di meseked. Me ng sei kid a tekoi er a klekangkodang a kot el klou a ultutelel el rolel a keizai er kid. Se er a lemechesimer er a COVID, a beluulechad me kid me kede dirrek el, kede mle engko, kede mlo er sel, me ng chelechang ng mla mo start el merael mei, me tia kid el taem a kede mo omes er a betok el chad el merael mei. El chad el mo lmuut er a kot el buil me ng tirka el teru el rubak el ngar tiang a oungerachel er a tekoi er a klekangkodang er a Palau Visitors Authority. Ngar er ngii a Super Minister Renguul Ngirai, ng kakumes er ngii, ng dikea el chitiku PVA, ng di orreked el nguu ikung, e oba tia el Super Ministry me ng soal rullii el kmal mo ungil. E mla nguu ngka el ta er a rubak el mei, el dirrek el, e ng di beluu sel mo omes er kemam, mo omes er tiang, e hale kuchais e tirka kmal di chad er a Ngchesar. Ak di nguu sei kid e merekong e, no, oi. Di tirke el mekngit a ikel, diak el ngar er ngii a lechor er kemam el ua rechad er a Ngaraard me aika me ng tourist me ak di nguu tia e merekong e meskau a ulaol e Super Minister Renguul, me kuk mo mengetakl er kid. Sulang e, Ngirmang. Minister er a Belau, ng diak, ak sal kmal chad er a Ngchesar, ak dirrek el mo chad er a Ngchesar. E kmal ungil tutau el mer kau me a Pastor me a Irene me a Kadoi me tia el rechad er a Belau el rokui el orrenges. Ng mle soad el mei, ng mle invite a Irene, me kau kuk kora ber a talk show, me kora kuk ouchais er kid el kmo ngera, ng ua ngera tekoi er a klekangkodang. E ke medengei el kmo se er a lomuchel a COVID, e ng pre-COVID e kede mlo hit er a, at one time, kede mla 168,000 a tourist, 2015. E merekong me ki ko el kuk mo ngar er a pre-COVID, e mlo ngar er a 120. E kede mla er a telkib el 2019, e kede mla telkib el soad el kora merael el mlo merael el mo ungil a tourist, e kuk hit a COVID er a 2019, me kede, for the first time, kede mlo zero. E for 2 years el kede ngeltengat e ng ngar er ngii a partner er kid e friend er kid er a Taiwan. E se er a, ke mo omtab e Ngirmang, se er a temel a COVID e kede millasem el omuchel er sel travel bubble. E a rechad a blechoel el kmo se ngera me kom meruul er tia el tourist e ng temel a COVID, se mle moktek er ngii a dirrek el humanitarian flights, e ng ngar er ngii a re patients er kid el kirel mo Taiwan, me a smecher. E merael el mei, a kede ko a telkib el, kid a kede mo share a ikel kuk numbers er tir. Ng di kot el meklou el challenge er kid a entice a airline el mo suebek. Kemiu a medengelii sel movie el Planes, Trains and Automobiles. Kid a island. Kid a kuk planes, boats. A lak a skoki, lak a diall, e ng diak a chad el mei. Me a omomtab e aika el mla mo merek el ta el mla mo merek el ta el rak a president me ngak a mirrael el di oldingel a beluu el olengit a skoki el mei er a Belau. Aki mla Siabal. Olengit er a JAL, me a Skymark, me a ANA. E mo er a Singapore, me kede mengedecheduch er tir. E kede ngeltengat el Taiwan a kmal mera el ungil sechelid. Le cheldecheduch el obengkel a President Tsai a dimlak el eru el bung, e meltii el kmo er a President Lai el kmo, ke mo er a Belau e make sure ng ngar er ngii a skoki el regular flight. Ngii kid el mlei. Me a President a sel next day e kuk mlo mengedecheduch er tirke el rokui el travel agents. Me sel lemei a President Lai e ng mla er ngii a kmeed el 150 el chad el ngar er sel flight, el chad er a government, me a rechad er a Tourism Bureau, me tirke el CEO er a ikel kot el meklou el kombalii er a Taiwan, Alliance Tour, Phoenix, Galilee, me a kid el KKday. El mle me te meet er a rebetok el kuk hotel, me a betok el chad er a kid el tour operators, el melasem el olkiis er tia el tekoi er a klekangkodang. So what we're calling the recovery phase, a de ngar er ngii er chelecha el taem. Me a momtab e se er a November 16, e ng ulemuchel sel regular flights er a Taiwan, two flights a week, Wednesday, Saturday. E te omes er ngii el mo next year, e melasem el melechel a ikel flights el mo ua ngii er a uchei er a start a COVID. A president a dirrek el se er a temel a JCM, se sel Joint Committee meeting. E ka blechoel omtut er kemam, me ngera kom mesaod, kom Irene. Well, a mle, aki omart er kemam, ng uaisei. Se, aki diak el berrotel el meeting e Ngirmang, aki blechoel ngar er ngii a ikel bek el rak, twice a year, el kuk chad er a soldau me meet er kid e ouchais el kmo kede kuk mekerang, me ngera kuk projects. E a debil el a president el rak a ulengit er a Admiral Nicholson el uasei, ng somam a tourist el chad er a military a bo dodengei el bo kede mekerang a de entice er tir el mei er a Belau. Se mle ta er a cheldecheduch me ngak a mlo soiseb er se kid el cheldecheduch er a JCM for the first time. E sel MWR. Se sel dedung ng ua el travel agency er a military. Tia el military kede lal a, it's called the military complex, e ng tia klou el entity. And so they have their own travel agency. E se kid el MWR a ngerchelel el melai aike el rokui el kora products, it's, se ng ngklel a kadoi. It's recreational activities. Morale, welfare, recreation. Recreation. Me se kid el entity a president a ulengit er a Admiral Nicholson el kmo ka mei me nguu el mei er a Belau me louchais er kid el kmo aki mekerang e tap into that kuk ta er a teletael er a klekangkodang. E di Guam alone ng ngar er ngii a okeim el telael el military personnel, tir me a rebecherir el kiei er a Guam. Kmal di Guam, okeim el telael. E a mo dokiei er a Okinawa me a bek el bedengel a beluu, kede hit er a mo 105 mo 300 el telael a re active me a inactive in the region. Me ng klou el makit. Me a kot er ngii a president e ta er a lomes er ngii a diak di el stick to the regular markets, kede mekerang e expand er a klungel a maketenged me ng a rechad el rokui a involved. E a uchei er a kmo el mo er a kadoi me kuk bo er a ikel details, a ta er a dulemes er ngii a tia el Taiwan a hub er kid er a klekangkodang. Se kdu hub e ng a rechad a omdasu el kmo kede di mo er a Taiwan e ng ngar er ngii a 23 million el tourist. Ng diak di el sei. A Taiwan a open a makit er kid el mo er a Merikel, le ng suebek el mo er a LA, Ng suebek el mo er a Chicago, suebek el mo er a New York a China Airline, San Francisco. E suebek el mo er a Vienna. Chelecha el taem e ng ngar er ngii a Europe, e suebek el mo er a Frankfurt. Chelecha el taem e ke mo omtab e a Palasia a mle mui er a rechad er a Italy er chelecha el week. Le from Vienna to Palau, a $1,400 round trip. Okay. A week ago, e mla er ngii a rechad er a France. Me tiang a, it's a global hub for us. Me ng olengeseu er kid el open up er a, e le ta er a cheldecheduch el ki mo saod er ngii er chelechang el obengterir a ikel meklou el tour agency er a Taiwan. Lion, for example. Ngike el CEO er a Lion a ulebengkel a President Lai el mei at the invitation er a President. E dilu er kemam, ng ngar er ngii a obis er ngak el ngar er a Australia, obis er ngak er a Europe, obis er ngak er a Merikel. Me ng diak mo diak di kulterau er a Taiwan me a inbound, outbound. E lak mo olterau er a Belau er a outbound er a world el mei. Me a ta er a domes er ngii er a kuk, ak mengedecheduch er kau a tekoi er a FIB, ak mo kede mekerang e allow, e amend er a llechud er a FIB. Me ng mo sebechel ngar er ngii a techellel a meklou el agency, JTB er a Siabal, Hana Tour er a Korea, el open er a Belau, me ng sebechel a chad er a ert me a ngii di el chad er a tourist el mimokl el tmuu er a obis er tir el olterau a ulterullir. Kede nguu ngike el oba makit el ungil a chelsel Belau. Le kid a liluut er kid a marketing. A chad el ngar er a tento er kid el oba ert er ngii a meringel er ngii el osiik er a okiak er ngii. Me kede mekerang e nguu ngike el oba okiak el nguu el mei. Me ng beot er kid a mengedecheduch er ngii. E sei under FIB er chelechang a mekull. Me kede kora omes er sei kid, me kede mekerang e further expand er a capacity er kid by changing and tweaking some of our FIB rules. A kora nguu el mo er sei kid a kora broad stroke a uldasu, e nguu el mo er a kadoi me kuk el meskid a ikel komakai el omesodel a tourist er chelechang. Me mesulang e Minister, e ungil tutau e Ngirmang, kau me a Irene el host er kid me a Pastor Alexander. Aike el bla ledu a Minister, ng bai el mei e di kuk mo share, me se mla mo tela el tourist el mla mei er a beluu er a Belau er se er a open a flights me a border er kid. Me kede mesaod er a calendar year se er a January er a 2022 el mei er a October. E mla mo 8,545. Di kak el tobed a stats er kid er a November e Ngirmang. Di a ngka kid a Minister a mlo mention se a November 16, e a China Airlines a liluut el mo start el suebek. Me a kuk milengedecheduch er sel obis er tir a Belau. E se er a start er a flight er a November 16, el mei er a mo er a November 30, aike el two times er a week, and 582 passengers. It's almost full flight. Full flight er a almost every week, every two times a week. E kid a medengei me se United Airlines a mla mo six times a week, e ngar er ngii aike el Tuesday, Friday er a Manila. Mo sel domes er a ochur er kid, e ngar er a 8,545 up to October. Me a lsekum el mo el uaisei flight er a November me a December er a United Airlines me a China, e kede mo hit er a ngar er a 10,000. That's a good start, el tia kid el recovery el bla lsodii a Minister. E kid a domes er a 2023 el olemolem el uaisei, el lmuut el increase a China Airlines, me a se kid a lsekum mo fly a ikel er a Singapore, me aike el bebil er a traditional market er kid, e kede mo kid el mo hit aike el numbers er a pre-COVID. Ng mo ngar er a 80 some thousand, diak kede bo de hit er sel 120 el mla er ngii er a 2019. Di ng steadily kede omes er a increase el merael el mo er bab. E di kuk mo bal me de bo dosaod er sel ikel er a military el bla lsodii a Minister. Ngak me a Irene a mlo sebechemam el mo er se kid el meeting er a JCM el a Minister a mle invite er kemam el mong. E during er sel meeting e ng te mlo mesaod er tia kid el tekoi er a JCM me a tia kid el tekoi er a MWR. Me aki ulengit me sel sebechel el ngar er ngii a chad el mei. Ng kmal di mlo merek sel meeting e Minister e tirke kid el chad er a MWR a email. Er a chelsel a tela el days e te email. Me aki reply me se me team er kemiu. Me ng mlo sebecham el kora oureor el obengterir, me a rua Irene me a Palau Chamber of Commerce e invite er a rebebil er a rechad el mei er sel meeting el mla er ngii er a elii. E mle ngar er a 25 el kombalii a mlei. A tour companies, me tirka el owner Airbnb, kekerei el restaurant, me aika el meklou el hotel. E a dirrek el me a rechad er a ert a mle mlo sebechir el mei. E se Ngirmang a ko el ta el se kid el team er a MWR a mei er a Belau. A before e a Minister a medengei, a PBA me a rebebil er a operators me a hotels a mo er a ikel show er a Guam. Me aki mo er a Andersen Air Force Base, e mo er sel naval base. Me ng te di soldau me a refamily er tir a mei. Di el uchul ng ungil, te mla mei er a Belau, mla meet er a rebetok el chad. Ngar er a Guam, ng diak el di el ngar er a Guam, ngar er a ikel base el ngar er ngii er a ua Korea. Merikel. Okinawa, Korea, Okinawa me a Siabal. E ke tengir e Ngirmang el mei er a Belau. Ngike el omengerachel er tir el ngar er a Guam, a 8 years el kiei er a Guam. E ke tengir el mei er a Belau, me tiang medel betok a activity er ngii er a beluu e dimlak kudengei. I see. Me ng sel meeting er a elii, ng mle ungil a presentation er tir. E mla er ngii a babier el kora el kildmokl el mo Irene a oba copy er ngii, me tirke el bebil er a rechad el mla er sei. E a obis er kid er a PBA a mo nguu sei, dirrek el mo share er ngii er aika el rokui el local businesses. E se uchul e ng important, ng te mla rullii a kora template el a chad a sebechel el rullii a package er ngii. Se kid e minister a kot el klou el ngeso. Ak di nguu el mo er a ua rechad er a ERT. Ng kired el help er tir el mle a packages er tir. Me aika el mekekerei el kombalii. E se di mla er ngii er a 9 to 11. Di after sel meeting, e te bai mlo melekoi me se ng sorir el lmuut el mei er a February. Me a sel lemei, we have about 3 months el oureor el lmuut el invite er a rebetok el chad. E sorir el mei el mo er a ua Beliliou, me aika el bebil er a beluu el mo mes me se ngar er a ua Beliliou me a Babeldaob. Me a lekedeb a temir el chelecha el week me ng di a mle klou a belkul tia el trip er tir a mle me meet er a kid el chad er a Belau. Me ak kmal di nguu el mo er sei, Irene, ng soam el share aike el kuk kora experience er kau er a elii. O, ak ungil tutau el mo er a rebek el chad el obengked er a uldesuel, e ak kmal mereng a sulel a Pastor Dwight el obengked. Dirrek el kmal mereng a sulir tirka el teru el rubak e Ngirmang, a Minister Ngirai me a Managing Director er a PVA el Kadoi Ruluked. Ng diak el ngerang, sel dorrenges el uase kede, a remengeteling er kid a mla mo sebechir el kora mo mengedecheduch er aika el bebil er a kabelment er aika el bebil er a beluu e olsiseb a flight. E ng kora mo ungil a rengud el mo uase a ng kmal ngar er ngii a hope, ngar er ngii a uleklatk el kirel tia el tekoi er a klangkodang el kuk merael el mo er medad. Kede dirrek el mla mo suub e mla remenges e chemuiu a betok el mla mo medengei el uase el chelecha el mla mo merek tia el kuk pandemic. E a teletelel a klangkodang el mo er medad, a 40% er ngii, ng okoua el basent er ngii e Pastor Dwight, a cultural tourism. Me chelechang me ng ungil a renguk el kuk mlo sebecham el join er a rechad er a Palau Visitors Authority el mo meet er tirka kid el military. Military tourism. Tirka kid el travel agents er tir el obengkel a MWR, a kmal mle ungil a presentation er tir er elii. Me ng ak dirrek el kora mengelechel er a rebek el chad el chad er Belau el uase bo leblok a osenged me a oderengesed el kirel aika kid el, a tia el tekoi er a klangkodang a ngii a dedung economic driver er a tekoi er a keizai er a beluu er Belau. Ngera uchul me ng driver, economic driver, le ng tia kid el tekoi er a klangkodang, sel lebo el kuk lluut el omuchel, e ng mo lekiis aika el rokui el kuk bebil er a tekoi er a siobai er a chelsel Belau. Le ng mo er ngii a kuk uchul e a construction a lmuut el mengal mo mesisiich me a tokubets, sel kmal kuldubech er ngii a uase a rechad er Belau el rokui, kid el chad er Belau el kiei er a chelsel Belau. Tia el beluad a mui er a klengeltengat el sebeched el meruul a products, e provide a services, e meruul aika kid el ta rengud el kaukledem, e meruul a packages. Le ikel dedu el uase ng cultural experiences, me a lechub e ng adventures er a tourist el mei. E tia el meeting el ki blo er ngii er a elii, a kmal mlo ungil a renguk el remenges aike el tekingir e Kadoi el uase aika el kmal sorir a resoldau sel lemei el lebeis er a Guam. Ua ikel dilu minister, 50,000 er a every day a ngar er a Guam. E ngar er ngii a 50% er tir el mera el kora sesei el kerrendir el ngar er a Guam. El tia di, they're on duty, di tekoi er a ureor. Me te di omdasu a, you know, their responsibilities every day. E bek el buil, te mesterir a ikel ledung 4 to 5 days el kuk day off. Te uase, instead er kemam el suebek el, me a chimo er tir a uase, ak ngak a ngalek er a Texas. Instead er ngak el suebek el lmuut el mo er a Texas el mo oldingel a rechad er a blik el kmal cheroid, e tia Belau el di 1.5 hour el mei er a Guam. Bai kngit ngak me a bechik, kim ngititerir a teru el ngelekam, e kim di dekekr a skoki el eko er a Belau. Ngera ngar er ngii er a chelsel Belau el sebecham el enjoy, e relax, e kuk nguu a uldesuir me a temir el mo cheroid er a di tekoi er a urerir el soldau, e service people. Me ng kmal ungil a rengmam el remenges aike, e dirrek el kmal kom mesaul a rechad er a Palau Visitors Authority, me a minister er kemiu el mle invite er a rechad er a ERT, me a rechad er a beluu, me ng kired a rechad er a Belau el kmal mo mes er tia kid el uase tia ungil chais el mer kid. Le tekoi er a klangkodang a diak di dedu ng tourist el kuk kora di ngar er a kmo ngike el match er a beluulechad e ng ngmasech er a skoki. A klangkodang a sebechel military, a lechub e te chad er a ngii di el ngerang, el tir a ousbech a ungil el ulengull. E kid a rechad er a Belau a ta er a ikel beluu el tourism destinations er a beluulechad. Me ng aika kid el bo louchais a rechad er a PVA el melemolem, me loureor el kim dak kid me a rechad er a private sector. E ka Ngirmang a dirrek el medengei el uase kid el small business, a rechad er a Belau a diak el kired el kuk di mo medakt aika el mekedelal a hotel me a mekedelal a restaurant. Ng kired el mo ta rengud e uase a beches el tourism el merael el mo er medad a osiik el uase sel lemei e te mesa medad el chad er a Belau. E mes, e experience a service er kid me a klalo el doruul el ua tia el tila a Minister Ngirai, me aikel ngii a dedung cultural el sebechir el omechar el present er tir, me a lechub e ng te kuk mo mesuub a tekinged, e ua remakeled el chad er a Belau, aikei a kmal osiik er chelecha el mo er medad. Kom kmal mesaul el mle bengkemam e kuk ouchais. Ng tia el mo lekoi Minister kau me ng Kadoya. Me a ungil e kumes e ng mera el kired el oureor el melai er a rechad el mei. Tia el kumes a kuk sel kuk kired mo chelebangel er ngii e omes er ngii el uase, me sel lemei e te mo mekerang. Me a medengei el uase, a debo er a jellyfish lake, ng mo diak a jellyfish. It's mo er a problem er chelechang, sei a main, sei a best er a beluulechad, attraction, kumes sel el tilobed el uase a year 2023 a ikel okeim el beluu el bo lomes a beluulechad, a Belau a chimo er ngii, e ng jellyfish lake, sei kid a. Me ng chelecha sei kid me a ikel kuk dua se ng cultural site me a lechub e ikel domes el kirel a ngesechel a rechad er kid me a beluu er a Belau, kumes e ng kora diak el kldmokl. Ng kora, me ng chelecha kumes er a uaia, for example, a Ngaraard. A kumdasu e ak mesa sel report el uase ng ngar er ngii a 45 el site, el cultural site er a Ngaraard el sebechel. Aike er chelecha omengedmokl el kirel aikei, kede kirel, e ng a klou el ultutelel e ng aika el state a kmal mechitechut, ng diak a resources er tir el mengedmokl. Ng lerellii aika kid el omengedmokl er aika kid el cultural site el mo er a eungel a tia el ministry er kau me a. Kom sulang e kmal ungil point. Sel mdu ng diak el kldmokl a bai mek ksebecheklii tia el statement. Aika el mla mo merek el eru el rak, e a rechad er a PVA, a rua Kado, kmal mle actively ulemdasu el kmo kede bai prepare aika el states el kirel tia kid el recovery phase. Me a Beliliou a leblo me te rullii sel Bloody Nose Ridge. Me a obo er chelechang beches a trail el mo er bab. Te dirrek el ulengeseu el obengkel a rechad er a Jeff Six el rullii a beches el hiking trail er a Beliliou me a obo sebechem el ngar er ngii a MVP Forest of Hope. Sel telkib er sel chutem a chetemel a Sandra Pierantozzi me a Mister Marcelo Pierantozzi. E te mle donate er ngii el mo park el sebechir a kerkangkodang me a rechad er a beluu el mo hike el meliuekl er se kid el Bloody Nose Ridge. Me ng ngar er ngii a 1 hour hiking trail. E sebechem el ngmasech el mo er a beches el newly renovated el Bloody Nose Ridge. Te dirrek el mlo er a Kuabs el oureor el obengkel a Governor Sakuma. E mle kirel el mo er a Taiwan, ng di mlo diak el sebechel, le mle ta er a uldasu a kmo kede kora rullii a Kuabs el mo camping site. E a PVA a dirrek el through another grant, ulengeseu er a Governor er a Oreor, rullii tia el beches el trail er a Ngermalk. E le, if you recall, e se er a last year e te mle unveil er sel kuk oidel a chas. E mle promise er a president a kmo kede mo rullii a trail me ng sebeched el complete er ngii, me ke mo meliuekl el omes a kerrekar e mei el mo er a kora kekerei el basio el sebeched el omes a ikel kakerous el dellomel er a Belau. E le next phase a kede melasem el oureor el mo er a governor, kede mo er ngii a actual car. Tiang a experience el kbo er ngii er a Sri Lanka. Ke hike el mo merek, e sel omeng a ngar er ngii a kora local pharmacy. Me ke mo medengei el kmo aika delal a kar, me aika ngerang ngklel kar, e sel obetok el kmo ngka kid a keruul a besok, ngka keruul a medam, ngka keruul a ngerang. E kom mechar, me ng ngar er ngii a product el mo mechar at the end of that trail. Me ng a dolasem el meruul er ngii kid me a rechad er a PVA me aika el state, a kmo kede mo er a rullii a complete package. Me ng ke experience a tekoi, e mo merek e ngar er ngii a mo mechar. Ngar er ngii a mechitii el udoud. Le ng omo er kede a tourist el 2 hours, 3 hours. E mo terur a mengull er ngii, ko terur a a kall, e ng ngar er ngii a kuk mekuker er ngii. Sei. Louchais er a Irrai el uasei kom mla rullii a bai er kemiu, betok a ikel mla mekedmokl er a Irrai. Me ng O, ia, kmal soam el kuk kobekid el mo er sei, so, a le kuk olengit er a kado el kmo smodii a Irrai me a Ngchesar. Ak kora mle try el mo avoid er ngii. Ia, me ng soal a Ngirmang el uaisei. A Irrai a mle ta er se, sel kot el state el sign er a ALIPAS. Uaisei. Sei mla mekedmokl, ng mla merek a ikel nekiram el mo kedmokl el obengkel a former governor, me ngka el governor er chelechang. E a minister a ngka kid a mlo mention, me sei ng Governor Sakuma a mle kirel el mo er a Taiwan. Ng bai mlo sebechel a Governor Ngiratecheboet el obengkek me a rechedemam er a PBL el mo er a Taiwan. Me aki ngiluu el mo er a Hualien e omes a ikel high end el campsite. Se kdu high end e Ngirmang e kede ngar er a mountain, e ng di tia tento, e ng ngar er ngii a air condition er a chelsel, e ng ngar er ngii a bed, e a omtobed, e ng ngar er ngii a activity el either ke ngar er a ikal ATV, four wheeler el ngar er a beach, or ke mo hunt. El obengkel ngka el chad el owner er a camp. Mo hunt a ngerang? E ng ngar er ngii a ikal mo, a babii. Babii er a uriom, babii er a uriom. Betok er a ked. Soal a Ngirmang el mo er ngii el package er a Taiwan. Ng di kede kuk omes me sei a, el a governor a kuk mo omes me sei a Irrai, ng betok a chelebacheb er tir. El dirrek el kmal sebeched el remuul el mo camping. Di tia el campsite a ki omtik er ngii me sei tiang a eco sustainable campsite. Me a di ousbech a local. E ousbech er a rechad er sel beluu. Me kede kmal di omes er a Irrai, me sei ng ngar er ngii sel Irrai experience, culture tour er kemam. Me sei kid a ua el bo el part er sel campsite. A rechad er a beluu a sebechir el meruul a kall el mo er sel campsite. E a mera el belkul a ikal ecotourism a community a kirel part er ngii, community based tourism. Me a minister me a obis er a PVA me a governor a ngar er ngii a kim cheldecheduch el ki bla mstart. Me sei mekerang bo de help er tir el rullii sei kid el kora plan er tir el mo open a campsite. A state me tiang a ngak a oumera el kmo ng kirir a rechad er a Belau el benefit, e ka tekingel a president. And how we benefit a kired el mo part er a tourism. Ng kired el ngar er ngii a product el dolterau er ngii. E a ta er a tekoi el dilu er elii er tia el MWR meeting a uasei, tirka el soldau a meringel a ureor, a ikel leko Irene. Me te sorir el sel edei el klebesei e ng ngar er ngii a rellii el ngodech er tia el loruul er ngii er a bek el sils. Ng diak di el beach, ng ngar er ngii a omeruul kall, sorir el mei me te meruul a demok el obengkem e kolii. Ng kirel ngar er ngii a experience, ng diak di el beach. Ng kirel ngar er ngii a kora rellii el kora ua el fulfill er sel kora ngesonges er a klengar er tir. It's an experience, a cultural experience a ta er a kired el mengeluolu er ngii e promote er ngii el tekoi. Le ng diak lesa er a belurir me te mesiik er ngii er tiang. Sei kid a kora interesting le ng di, a ta er a dirrek el dilu a uasei, le ng ngar er ngii a Airbnb el mla er tia el meeting. E kid a blechoel omdasu el kmo, o, Airbnb a kuk, ngak el kuk di ngka el Maura Gordon. Ng uasei ngak el kuk di ua Airbnb er ngak, ng ngar er ngii a techellek el mo er tirka el chad. Me ng uasei, there's 1.3 million active military. You will find somebody el kuk soal tia el kid el product er kau. Ng di ng kirem el mo meduch el oterur. Ke sbodit mo omei, ke ker tiang e mo mengaus, ke mekerang, e mekerang. Mo meduch el uasei, aki kora telang edei el klebesei, ngera ak meruul er ngii el edei el klebesei. Ng diak di le bechiuaiu, ng sorir el ngar er ngii a loruul er ngii. Sei kid el package a klou a ultutelel. Ke mekerang e mo er a lens, ng di a lens a make sure ngar er ngii a ert er kau el mo er a chelebacheb er a day one. Day two kuk mo mesa aika el oubelallang. Day three ke mo mekerang. Ng kirel ngar er ngii a omoruul er ngii er a kid el edei el klebesei, ng diak di stuck er a chelsel a room er kau. A le kora di lmuut el mo er sel ikel state, ke mlo mesaod aika el mengedmokl a site, se er a September me a October, e a obis er kid me a mlo sebecham el tobed el meruul a state survey and assessment er a ikel ngar er ngii el already open sites, cultural site, historical sites er aika el rokui el state. Me a report er kemam a ki mlo merek er ngii se er a end er a October. Me chelecha el November a ki di put together e mo call er a olengit er a Governors Association, e a ki mong e present er a each el 16 states, with the exception er a Sonsorol me a Tobi. Ng di ng mla mekedmokl e a minister me a reboard er kemam a mla mes aike el presentation er kemam. E ke diak di lolecholt aike el ngar er ngii el ungil, a ki dirrek el mo olecholt aike el diak el mekngit, ng di ng sebeched el improve. E sel kengei, e kemam a lmuut el mo tobed el sel ureram el mo invite er a tour companies, me aika el hotels, el mo er aike el beches el site el kuk tir a sorir el odars el mo kora tourism product er a state. A ungil important e se Ngirmang, tirka el tour operators me a hotels, tirka dirrek el olterau aika el tours. Ng kirir el mo involve, e dirrek el meskemam aike el kora assessment er tir. Me sel bo lemerek sei, kid a kemam me a state a kuk oureor el rullii sel ungil cheral. Me aike el kora signage er tir, e aki open er ngii el kuk beches el site. E lak de no mention er a Ngermalk. A Ngermalk a se er a bo lemerek sel constitutional day er a Koror State. Me ng mla er ngii sel kuk kekerei el video, me aike el omelai el siasing. A rechad a mla mo start er sel Saturday, e te mo er a se hike er a, el mo metengel a ongelungel, se el kong 1 hour and 30 minutes to 45 minutes. O, e le sel lsekum ke ngar er a ert el me tmuu er tia el mei er a medal a Landmark me a Fish and Fins, e a governor me a rechedal a mla kudmeklii a ongelungel, ng mla mo er ngii a sechal el rechad el mo er ngii, kora bench me a ngerang er ngii. Me a loreng a sulel a governor er Oreor e Ngirmang el ngike active, ngike chad er a Oreor. Me ng se er a start er tia el ureor, ng di meruul er ngii el mo lak de merael er ngii. This is within months. Me ng kede kmal otengii a governor er Oreor el merael active, me ng, you know, betok a governors el active. Governor er a Beliliou, me kede di msa Zairo el rullii a bloody nose, me ng kede bai, a rechad er a PVM a kmal actively oureor el dominate a governors, identify aike el assets er tir. Di ka dilu el uase, for example, a Ngaraard a kmal betok. Ng di ngak a kuk omes er a capacity er a rechad. Me ng kirel a governor me a rechad er a beluu el uase maybe ng kuk sel maintain a two or three, me kede kuk di open a two or three. Open a okai, e bo lak maintain e ng mo udel. Me kemam, kora di raise e Ngirmang er sel issue er a permitting er sel domeeting kid me tirka el chad er a JCM. E ng tela el states a mla sign up el mo er tia el alibas. Me ng kora mo telkib el beot a rolel aika kid el permitting. Ngar er a eight. There's about eight states el mla sign up with alibas. Ia, obis er kid a melemolem el meet er a governors, e ole, dirrek el sodii tia el a bo member er a alibas, e ngar er ngii a ikel benefits. Ak dirrek el kuk, in my other capacity, ak chad er a PAN Fund. Dirrek el ngar er ngii a bebil er a state el oumerek a ikel kora PAN site er tir. E ke sebeched el turn into a tourism product. Ua Imeliik a ngar er ngii tia el watershed er tir el ngar er a Sengad er a Rar. Sei kid a dirrek el governor el sebechel, ora, me sel bo lemerek el invite er a rechad er a PVA el mei, me le sa e menga video me a siasing er ngii, e kora promote er ngii. Oi. Ka me kuk er chelecha kid a ka domes er a aika el merekong el ko a rak er sel dokot el ko a mo ileakl, rutak el ment er kid el mei er chelechang. E chelecha kid a, kom de chimo er a problem el de face er ngii, ka kom mla medengei el uase organization wise e sa beluu, government. Too many government levels. Kede mo er a village, ngar er ngii a hamlet chiefs, e mo er a, ngar er ngii a, mo er a state chiefs, e mo er ngii a, ngar er ngii a governor, ngar er ngii a elected, e mera el mei er a Olbiil er a Kelulau me te blo el blai. O, e mei er kid me ngar er ngii a ministry, e le kuk ngar er ngii a ministry, kuk ngar er ngii a PVA. Ng di kudengei el uase kemiu a, ng di kudengei el uase sel kot el omuchel tia el government. E mle uldasu el uase betok er aika el board me a commission, aika kirel line agency. In fact, a tekoi er a, tia mle tourist commission. Sa create, me ng, a mle uldasu, me ng mla er ngii a list el tuobed el uase, ngera ikel kirel mo lmuut er a ua FIB me a QPB, ng kirel mo line agency. Kede remuul a llach el set me sel bo el apply a chad, kede check mark aika, issue a permit el ngar er a eungel a executive branch. Me aika el, me a, ng di kudengei el uase, kede milechetakl er a rua Guam er chelechang me a kuk remuul a separate el body el mo ileakl, el mo rurt er a tourism industry. Ngera me ng diak sel line agency. E le kumes er kemiu, kumes er ngar er a rengul e ng mla odak. Why not, o, a lsekum kuk soad a uldasu er a public input, e kede mo er a committee er a Olbiil er a Kelulau. They're elected for that, to represent a, me ng, a kumes er ngii el uase, kele bla bo el taem el mo mes er sei kid el uase, kid tia el ousbech er a example er kemiu. E kemiu tia el ouchais e ngak a dengchokl el orrenges el uase, because e ng mla murach me aikang. Le sei se kuk, ua PVA kuk mla mo ileakl el ta er a body. Ngar er ngii a iosang er ngii. Me a kuk a chad a soiseb er ngii e kuk mla mo start el exert a power er tir me a authority me kede mo kautok er ngii me hal, aika ng diak el sal ungil, medengei el kora meringel ka, me ng di, bebil er a taem kuk domes er kid er a organization. how best we can organize ourselves el mo kudmeklii tia el kumes er kemiu, kom meruul a kmal meklou el ureor. I'll respond a Minister Makado e Ngirmang e hale kultur er a rebek el chad e kuk di ktelii a uldesuek. Chelecha el taem el bla bo lomuchel a flights el merael mei, e bla lebo loldingel er kid a rechad el sorir el oldurokl er a retourist el mer kid. E ak bai mengelechel er a rebek el chad er aika el beluu el uase, oi, kemiu el rokui el states, a re governors me lmuut er a rechad er a beluu, ng diak me bai kuk di bo dechaus el uase me dongedmokl aika el tekoi er a packages, a urered me aike el ungil el oterulled, a lak el products and services. Ng diak el ngerang e Ngirmang, aika kid el temed el spend el, oi, ng betok a title er a rechad me a obis er a rechad me a ngerang, ng di a uldesued a bai kired el mo chemau a uase kede mekerang e mo kldmokl. Kede mekerang e mo kldmokl me sel lemei, e bo lengar er ngii a products me a service er kid a rechad er a Belau el oterulled. E sel kmal ongtik a uase, rechad er a Belau, aika el micro, small, medium enterprises er a Belau, omuchel er a di chimo el chad, e sebechel rullii a kmo ng ngerang. A lsekum ng ngar er ngii a ruum er a blim, e ngar er a Melekeok, kom ngar er a Ngeremlengui, kom ngar er ker, el sebechem el rullii el mo homestay, a lechub e ngerang ngklel kirir a resorir el osiik a culture, e please e bo mkedmokl aike kid. A rechad er a chei me a rechad er a sers, a lsekum kuk somiu el melalem a bung, e bo mkedmokl aike kid me le ko loldingel a ungil el ngemiu. Ak di melekoi e Ngirmang el ng diak el ngerang. A retourist er chelecha el mo er medad a diak el ua tirke el tourist er a Ngeramo. Sel lemei e te mei el uase, aki mo melechelbakl, aki mekerang. Te kmal di specific e di osisiu el tekoi el loruul er ngii a bek el sils. A retourist er chelecha el mo er medad a oumesingd er tir, tirka kid el te mekekerei el chad e betok a ududir, le tirka oureor aika el ngerang ngklel el digital company ngerang, tech companies. O, e tirka sorir el kuk di ngmai a uldesuir el mo er a kmal ngodech el tekoi. Cultural experience. Me ngar er a kall, me ngar er a aike kid el experience el ngii a dedung a chad er a Belau a meduch er ngii. Sulang e Ngirmang, kau me a Irwin. Me ak henzi er tia el kerim, kid a ka meketeketang el chad er tia el beluulechad. E meketeketang el omes er a government er kid. Ak answer er ngii el uase kid a structure, a structure. Ng sel mo dengchokl el rullii a sungal el kmo ng techa a mekerang, e techa a mekerang, me a director, ng mle one time director er tia el kuk minister el ngar er ngii. MCCA. O, e mla change a ngklel e mong e mei. At the end of the day, a rechad el ngar er a chelsel a tirka a kired el bai shift a mind er tir el mo omdasu el kmo a ngerecheled, sel kora president, a service. Me a kulasem el melalem er ngii er a kuk chedemam er a chelecha el taem a uase a llach, a kmo kid a llach el mle create er tia el obis er kid. Me kid a ikel mandates er kid. Me kid a ikel service el de provide el mo er a chad el me soiseb er a chesimer. You can change the structure, ng di lak el, a chad a lak el understand el kmo ngerang ngerechelel, e ng kede mo mechiokl. Me ng ak proud el uasei se er a ex officio member er a PVA, ng di I know el kmo a rechad er a PVA a medengei a urerir. E mekekerei el chad a ngar er a chelsel el kuk te mo oureor el mo meruul a urerir. Not because of what you, ng diak a politics er a mind er tir. Ng diak el ngar sel ngak a mle techedak. Te ngar sel ngar er ngii a kuk purpose er tir er tia el greater organization. Sei kid a kulasem el melalem er ngii er a chelsel a ministry er ngak. Me ng sebechel a PVA el oureor el obengkel a BOT, e sebechel a BOT el oureor el obengkel a historical. Le at the end of the day, MHRCTD stands for human resource, a rechad. E le tirke el, let's say, kede bring SR, for example. A rechad er a SR tirke a kuk chad el chad er a klekangkodang. Culture, ngar er ngii a asset er tir. Ngar er ngii a bai er tir, ngar er ngii a kuk bo de hike er ngii, ngar er ngii a mesekelat. Tourism. Mo er ngii a BOT me a PVA el mo mesaod a ikel regulations, do's and don'ts er a chelsel sei kid el space. E a development a help er tir el develop a product er tir el loan er ngii a Irene. So at the end of the day, ng kired el odak a kid el rokui el ideals me a lechub e ng uldasu. E make sure e tia el state a medengei el kmo ng ousbech er a rechad, ousbech er a asset, e develop a skill sets er a rechad el mo sebechir el ngar er ngii a oterulir me ng te make a money. At the end of the day, I think you have to, ng kired el monetize aika el assets er kid. Sei kid a klou a ultutelel. Di te mera el tekoi el uasei, kid a medengei el uasei, ngar er ngii a sel tekoi er a Merikel el uasei, too many hands spoil the soup. E ka medengei, ke chad er a Belau a klou el chad. Sel bo de betok a cheldebechel el ngar er ngii me aikang, e a rechad a mo start el exert a power er tir me a authority. Hal kuchais er kemiu, it has happened so many times. Me a uchul a kmo se, why create so many organizations to do one thing? By this, kmo aika el set, se, okay, ng ua te deruul a ureor. Sel bebil er a taem e kede kmal di mo mechesang, e kemiu a ka medengei. Ngar er a politics me a government ke medengei. Kede mo karuruul. E mo start el mo techereng. Me kede di ngar er a betok el cheldebechel me aikang, sel bebil er a taem, me kemiu a rechad a Tela a bai management style er kau. Ng diak. Sel kemiu sel bo start. Hal, kuk uaisei kemiu. Hal, sel bo er a cheldecheduch, me a lechub e kom mo er a press conference. E kom mo start el omekedong a ngak er a all over the place, a remengetekled. Me ke waste a time. I mean, this is what I'm talking about. Hal, ngak a absorb me ak ngar er a ikrel el omes er kemiu. E diak de, ng okim el rak. Me a ulak sel bebil er a taem me ak diak a medekat a bebil er aikang. E deruul bo, o. Mo er ngii a Heiwa, kede bai mo kerusi. Al bo er ngii a booth. Al bo er ngii a booth, e ke mo kerusi. Le diak el kirel kuk di omdodak me a tia el press conference, e diak a melekoi, se menguteling. Okay, diak, let's go on, a kuk di, odersii. Me a ka doi. O. Diak a ngii sel ta er a. Oi, sel debo er ngii, oi, debo er ngii, oi. Diak, kulengit er a pastor, me kuk bo di sel conference el debo er ngii er a tutau. Oi, oi. A uchei el bo er a conference e minister, e kulengit er a ka doi me lsodii a lengesukak el smodii a se, a rechad er a Belau a aika el packages. Le ngak a oumerang e blechoel melekoi er a bek el chad el uasei ng diak el sebechel di ta el chad el loruul a rokui el tekoi. Me a ungil Irene. A kora ungil example er a packages, el ua tirke el chad er a Earth, ak ousbech er tir el example. Te kuk kmal di olterau a Earth er tir. Di one er a package, se el rullii a sebechir el partner with kau. Kau el Airbnb, me a Maura, me a even aika el mekekerei el hotel. E dirrek el sebechel el partner with mekekerei el restaurant. Tir a oltak er a rechad, e kemiu a provide a accommodation, e a restaurant a provide a meals er tir. Me a di uaisei el debo er a kulusbech er a kmo ng dedu er a reborders er a elii, usbech example er a Saibal. Tia el seng, tia ngerang ngklel kekerei el chelebacheb er a Saibal. Oi. Ak mle tak er a Saibal, e ngii a kiei er a Century Hotel. E ak mle soak el mo visit er tia kid el chelebacheb. Me ak mlo er a desk, e ng ngar er ngii a each el hour, e ng ngar er ngii a trip el mo, e se di 45 minutes. Me ak kora omem se, el a trip el mo, ng obengkel a ert, obengkel a lunch, e tour se kid el island, e sebechem el ngar er ngii, e melim, e me a mengur, e lmuut el mei er a hotel. Me ak dirrek el kora di miltechir el mo er tirka el boarders, me se ng a diak belkul me sel kmal meruul a package er kemiu el full day. Ng sebechir kuk tir el olil tobed el 1 hour, 2 hours, 3 hours el mong. E dirrek el sebechir el olterau er ngii, me se te kiei er a lobengkel a Irene, obengkel a PPR, Sea Passion, whatever. Aika observation er a ua me sel ki bo er a kid el kuk ta el tekoi er a MWR. A rechad er a military, tirke el redil, tirke a control er a decision er a ikel family. Me sel ki bo er a ikel show e kmal observe er tir a bechas me a merael el medal el omes a packages, e a rubak a di dengchokl, di follow er ngii el di lmuk. E sel duk de mo er tia kid, e sel e ng harau. Di ak dulii sel e ng, a ikel show el ngar er ngii er a February a klou a ultutelel a debong. Le ng tirke dirk ngar er a, ng kirel mengedecheduch er a chad. Me sel eko er kau e mdu tia el Belau a sebechem el mo mekerang, mekerang, el decide ngike el mechas, e tia el rokui el butai a di obengkel el eko el rokui. Me ng klou a ultutelel sel person to person. Me ng, you know, aika el packages a, el ak dirrek el melekoi er a Cyrus, ngka el ngar er a kid el penthouse. Ak mo kau oba hotel, oba kall, oba spa. Tirke a chad er a ert. Mo mekedong er tir el mei, mo beskak a day one e kede mo er a Milky Way. Day two kede mo er a kid el Blue Corner. Day three kede mo er ker. E mo dekiar, e mle hotel er kau, e le ke mla oba bento. E ng ngar er ngii a afternoon e kemiu el massage. Ng sebechem el mle ke kuk me massage, e a ta er a kot el kired el omdasu er ngii el loruul er ngii a Fiji, el di le ngike el redil er a MWR, a babysitting. Ng uase ngak ak mekerang e mecherei a ngelekek, me ke sengil e ng eua el sikang el ngak me a bechik a mo melechelbakl, aki mo cheroid e kemiu a oba ngelekek. E ng ngar er ngii a activities kuk, e kuk ng mengaus mekerang er a penthouse. Me ng, you know, you have to entertain the family. How do you create a time el sebechel a rubek el dirk blo ngalek el mo cheroid, e a ngalek a selbechakl. Me ng, you know, aike el bebil er a kired el omdasu, me how do you, ng kirel ngka el chad el mei el orael, ng kirel relaxed, e happy, e merael el mo er a belual. Kede mesimer, me di kulengit er a, oi, ka, Pastor Mbol, oi. Sel lulekoi er ngii a minister. Ak kmal mengelechel er kemiu a rechad er Belau tirke el kuk kora meduch el ou daycare, a lechub e ng te meduch el ou babysit. Aika kid a dirrek el ta er a tekoi er a ureor el bo kulengit el uasei bo mregister, bo msmall business, e bo moffer er tia el service. Ng diak el ngar er tirka kid el military, MWR for Morale, Welfare and Recreation. El travel agents er aika el rokui el branch er a military er a beluu er a Merikel, el tir a partner er kid er a compact. Te kmal mo mais el sorir el mei a vacation er Belau el 4 to 5 days er a bek el buil. E betok, ng di Guam alone e 50,000 a ngar er ngii. Me te dirrek el invite er kid el mo er tia el kora tekoi er a klangkodang el mo er ngii er a Guam, er a Westin Resort Guam, er a Saturday, February 11th. Me ak mereng a sulir a rechad er a Palau Visitors Authority, le tirka kid a kora mo spearhead er sei el osiik er a tebeled. Me tirke el mo sebechir e ngak a plan el obengterir el mo, me ak kmal mengelechel er a rechad er Belau el uasei aika el rokui el service el sebeched el provide er a chelsel a beluad me a products a part er a klangkodang. Me a bo lsebechiu e kuk omko er a PVA, se ng 488-2793. A lechub e ng 1930. Me a lechub e ng 488-1930, e mo dars a ngkliu, me aike el kuk tekoi er a siobai er kemiu el somiu el provide. Tia space a limited, me ng di 18 slots a dilu tirke el chad er a MWR. O, oi, me ng kiriu el mereched. Mo, kede mengesimer me ng kid a, le se kede mo er sel next el program, sel ngar er ngii er a Sipasión, e kede medengei el uasei chelecha el sils me a klukuk me a sel sils er a beluulechad el bo kede ua bo domes er tirke el kuk mechitechut el chad el uasei ng mekerang a dongedmokl er ngii me a beluulechad a mla rullii el mo sils el dongedaol er ngii, omes er ngii el kirel tirka kid el chad el ngar er ngii er chelecha el taem. Me ng sei a mo ulebongel sei kid el cheldecheduch el mo er ngii er a Sipasión e a klukuk el sei kid a mo ulebongel. El sils me ng di bo do, ikal uasei ikal tekoi el doruul er tia el beluulechad er a klengar er kid, a tekoi er a klekangkodang me a tekoi el tekoi a kirel mesebechakl er kid. E so, e te kuk tirka kid el rengalek, tirka kid el mechitechut me a remechuodel. Tirke kid, tirke el kmal uldesuel el ungil klebesei el domes er tir, me a bek el sils a omengedmokl el kirir, me a klengar er tir a mo ungil, me ak kmal olengit er a bek el chad me bo desa tia kid el tekoi er a ngar er ngii er a Sipasión er a cheldecheduch, e merekong e bo dolatk er ngii el kuk ta er a tekoi er chelecha el ungil klebesei me a serak el mera el mei. Bo knguu tia el techall el kbeskau e Pastor Alexander, me bo mkuk smeriid tia el program er kid el oba kuk tekingem me a nglunguuch. Ia, kmal mesaul e Ngirmang, e di kuuchais el kmo a Belau a signatory el mo er a International Convention for Persons with Disability, se ICPD, e ngar er ngii sei kid el celebration er ngii, International Day for Persons with Disability, a klukuk el December 3, ng di ng ulemuchel a events er a uchelel el chelecha el week el mera el mei el mei er chelechang. Chelecha el sils e ng ngar er ngii sei kid el symposium el kora mesaod er se report er Belau me aike el tekoi el ngii a mla mekedmokl el kirir a rechad el with disability. Tiang a tekoi er a beluulechad el rokir, diak a beluulechad el diak a rechad el ngar er ngii a chelitecheterir. Me kede mereng a sulel a kabelment er kid el ngoikid el mo part er aika kid el kakerous el beluu er a beluulechad, e kede dmak el kaingeseu el olengeseu er tirka kid el ngeleked el tir a kuk ngar er ngii a chelitecheterir, e kede kmal mereng a sulel a rebek el chad er a excitement er tir me a interest er tir el olengeseu, se er a lengar er ngii a parade e Ngirmang er se er a melengel a week, e aki omes er a remeklou betok el chad el mle join e mlo part er ngii, president me a vice president a dirrek el mlei, a reministers me te mlei. Tia el ureor a meketeketang el ngar er ngii, e kid a rechad er a Belau a medengei me tirka el ngeleked, me ng kmal ngar er ngii sel klemeriareng er a rechad el olengeseu er tir, a doreng a sulel a kabelment er ngii, a kmo se Ministry er a Health and Human Services, MHSS, a mla rullii a unit el mo oungerachel el oureor el obengkel a Omekesang, me a dirrek el Palau Parents Empowered, el oureor el obengterir tirka kid el ngalek er a rechad el ngar er ngii a chelitecheterir, me mo sebechel a cherrungel a report el ngar er ngii er a NGOs el mo lmuut er a kabelment, me ng mo er ngii a chimar er ngii, me kede mereng a sulel a president me a kabelment el mla rullii sei kid, me ng mo ngar er ngii a kora focal point el sebechemam a roungalek er tirka kid el ngalek el ngar er ngii a chelitecheterir, me a rechad er a Omekesang, tirke el kuk ngar er ngii a chelitecheterir, el mo er sei kid el obis osiik a ngeso me aike el kora access el mo er a kabelment. Me kede mereng a sulel sei. Me a kureng er a rebek el chad a kmal tokubets el kora early Merry Christmas me a tokubets el New Year el mo er a rebek el chad, e kede kmal di olterekokl er kid er a Rubak el Dios, mo sebeched el selbechakl, ng kora merola el mo diak a COVID, e ng di ngar er ngii a bebil er a threat, me a kuk bebil er a rakt, me kede mo kerekikl a rebek el chad, e dongetmokl a bedenged el mo soiseb er a New Year. Oi, me a da ikakid a kora ulebongel el tekingek, e kmal mesaul a Ngirmang el mle invite er ngak el mei, once again, a Merry Christmas and Happy New Year. Mesulang. Me a da, bo el uaisei kid e kom kmal mesaul el di lak el mei er chelechang, e merekong e ngar er ngii a beches el tia el program a telkib me ng ngar er ngii a mo ngodech er ngii er a chelecha el mei el beches el rak me kom omes e ng di mo melemolem el di obubu e kadoi. Oi, e merekong e di kuchais el kuk tiang a tekoi el mo er tirke el tedei er a kohosia el uasei a tia el program a mo meskemiu a techall el me tuobed er tia el station el ta el sikang. El kmo uldesuiu le ng aikakid a mla mo omdasu el uasei ng ngar er ngii a kora omelaes el uasei a ngka el merreder er tia el bla kohosia me ng di oba rengul di ngii el campaign e bek el taem, e chelechang mo er ngii a techelliu el bo modengei Jackson Henry, kau el number 4, me a N. Singeon number 1, me a Lensen number 2, el uasei 1 hour free time, el ber tia kmo uldesuiu, e sel replay twice. A uchei er a sengkio ng mera el mei er a 10 me dirrek el kebesengil a buil. O, kom kmal mesulang, e merekong, e Ngira, ngar er ngii a rengul, ngar er ngii a soam el mo kmo mlesum. Ng diak, bai mesaul er a techall, me ng kuk beluut el omekedong, kede mei me kede share. Kom kmal mesulang, kuk Rubak. Mesulang. Sei a uchul, ak mo kmo ko a rechad er Belau. Di sei a uchul, ak mo kmo ko